iPort St Johns ithandwa kakhulu ngabakhenkethi amawakawaka xalathelana apha kule dolophana, kodwa lo mhlaba uselinxwemeni uzele zizenzo zodutshe ngakumanina nabantwana abasetyhini abaselula babulawa ngendlela engenalusini ngabantu abathandana nabo. Ubukhulu bezi siganeko zenzeka xa bebuya ezixoxweni ezinzulwini zobusuku, ukanti ungathobeli imiqathango yesifo secorona nako ingxaki. Abantu abaninzi bazibona besemngciphekweni, ngakumbi abesifazane bayareyitshwa, kuyaqhekezwa, balimale abantu. Sathi ke masizokwenza uluntu lube nokulumka ngeli thuba sijongene nalo. Abo barhweba ngokutshishina ngokuthengisa utywala bathi bayazama ukuba wonke umntu ongena esixoxweni athobele imiqathango, kodwa bakho abo batyhalela ecaleni. Challenge apha ikhoyo kakhulu, abantu xa sele bengaphakathi sele ke ngoku nathi sebesele sebesithi no sanitize lapha ngaphakathi kum ngoba uyayithengisa sanitize apha ethaveni. Bambi abathengi nabasebenzisi botywala bathi ngalo lonke ixesha balandela imiqathango. Before singena apha sifaka imaski, then bekho umuntu osifafazela sanitize apha emnyango, then noba sohlala phantsi usela sine-distance engango-1 meter, then ke sisela. But isifonyo sihlalisa kanje xa uzosela, xa sowuyekile ukusela uphinde usinyule. Udutshe olujoliswe koomama yingxaki kwilizwe lonke, nalapho amanina aphulukana nobomi ezandleni zabantu abathandana nabo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC ePort St Johns.